Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fellow Gambians, ŋa ali bee kontoŋ. Moo wo moo niŋ i be daa wo daa, aniŋ i be tara waatoo meŋ to, tara dulaa meŋ to, bankoo ye banta la aniŋ bankoo kono la, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali baadimmaa Hajji Suwane. Baadiŋolu, n konsinaa le naa le kacaa bankoo la alihaaloo to. Bari n na ɲiŋ audio ɲiŋ likely a be taa la 10 minutes or 11 minutes or 12 minutes. Bari de audio ɲiŋ be lafi la le, a ye janjaŋ, a ye futa to the authorities mennu ye a loŋ ko wolu le be indirectly or directly, Momodou Sabally be itelu le la maroo koto la bii. Nte fanaŋ duŋ, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i la contact be n bulu la, ɲiŋ audio ɲiŋ n be a mixo la a ye janjaŋ, kaatu n lafita le audio ɲiŋ ŋa futa a futa dulaa. Audio ɲiŋ kumakaŋo le mu meŋ bula la, bari n be lafi la a be futa la meŋ ma, moo wo moo niŋ ma, i si a lamoyi niŋ hakkiloo le, kana a lamoyi niŋ jusoo la. Niŋ a tara Gambia la kayiroo, niŋ a tara ite maariyo, i ye i miira ko niŋ i baluuta i be faa la le. I ye i miira ko tooɲindiroo Ala ko a ye a haraamundi a faŋ kaŋ ne, anduŋ a ye a ke n teema, n dammaalu teema haraamoo ti. I laata wo la. I si a loŋ ko ɲiŋ audio ɲiŋ n be meŋ bula kaŋ teŋ, n maŋ tara a bula kaŋ niyo diyaa la. Bari n be a bula kaŋ ne puru ɲiŋ bankoo la kayiroo niŋ a tenkuŋo la, wo le ye n suula. Anduŋ n na jiki to, a ye bankudiŋo bee fanaŋ suula wo ɲaa le, including bankoo la mansakundaa. Fellow citizens, the government of the Gambia, Adama Barrow, your leadership, ali ɲanta ka a loŋ ko bankoo la kayiroo niŋ a tenkuŋo, a be kara fula le la. The state and the citizens. Ɲinnu fuloo bee ɲanta ka jealously, kiiliyaa baa koto la, puru ka ɲiŋ bankoo la kayiroo taa ka a tenkundi, ka a kanta, ka a sabatindi. A si ke noo ɲaadii le? Muŋ ne ye a tinna wo fanaŋ te soto noo la? Wo le mu hakkilituwolu ti n ɲanta ka meŋ ke, anduŋ n lafita ka diyaamu wo fannaa doolu le la. Momodou Sabally, bii, a la ɲantoo taata a bulu la le, a la freedomoo, a la liberty, a siisita a bulu la le, a be siiriŋ dulaa kiliŋo to. Fellow Gambians, luwaa mennu be safeeriŋ, luwaa ɲinnu bankudiŋolu le, i ko bankudiŋolu le wo luwaalu safee, luwaalu be laariŋ jee. Wo luwaa mennu safeeta, a ka munta ko bankudiŋ doolu mennu ye i kali ko i be wo luwaalu le taamandi la without ill will, favor or affection or fear. Silaŋ kaŋ nte, konnanteyaa kaŋ nte, anduŋ moo doo faasaaraŋ fanaŋ te taa ke la wo kaŋ, i be bankoo la luwaa aniŋ bankoo taamandiriɲaa i be a samba la le, a ka munta ko wo le munuyaata, wo le mu tiliŋo aniŋ Ala ɲaasilaŋ ɲaa. Ɲiŋ kaliyo a ye wo le miin. Bari fo duŋ, ɲiŋ kaliyo bii, ali ŋa n faŋ ɲininkaa. N dammaalu niŋ Ala teema, ŋa a loŋ ko n be meŋ ke kaŋ, whether aniŋ ŋa n kali meŋ na, i ye ɲoo je le walla i maŋ ɲoo je, n dammaalu niŋ Ala teema, niŋ n siita ŋa n miira, n be a loŋ na le. Baadiŋolu, ali ŋa wasa. Mennu be mansakundaa kono la, ali ŋa wasa. Ŋa meŋ je a be taama kaŋ Sabally la kuwo to, hakkilituwo meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka a ke, aniŋ hakkilitubaliyaa meŋ ye a loŋ ko a be taama kaŋ ɲiŋ kono la, mansakundaa aniŋ mansakundaa dookuulaalu, ali ŋa n hakkiloo tu. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Ali ŋa a loŋ ko n be baluu la le. Bari feŋ feŋ meŋ be ntelu bulu la ɲiŋ baluwo kono la, a be baŋ na le. Meŋ be Ala yaa, wo le be sabati la, wo le be tu la fanaŋ, wo le be labaŋ na fanaŋ. Donc, be it Christian or Muslim, i ye a loŋ ko Momodou Sabally, i be a la ɲantoolu taa kaŋ a bulu la, i be a la liberty siisa kaŋ a bulu la, i be landa tamboolu dundi kaŋ luwaa kono la puru ka moo doo la ɲantoo taa ka a taa a bulu la, ŋanne senuŋ kaŋ nte. So, n be meŋ fo la Adama Barrow la mansakundaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankudiŋolu, niŋ i be pareeriŋ puru ka kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, bankoo la mansakundaa ɲanta ka pareeri puru ka tiliŋo niŋ tooɲaa sabatindi bankudiŋolu dammaa teema. Anduŋ, mansakundaa must have critics. Mansakundaa politikoo wo le ka a taamandi. Anduŋ politikoo meŋ ka a taamandi, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu la jaŋ bii, a ye politikoo la walla politicienoo la allow le puru i ye koridaa koridaa loo walla kafu kafoo loo. Niŋ n ko koridaa, wo le mu political partyolu ti. Niŋ n ko kafoo jaŋ, wo le mu political partyolu ti. So wo political partyolu i ka meŋ loo, i ka moolu le tomboŋ mennu ka mara i la wo dulaa la. Momodou Sabally is one of those members. UDP la national campaign manager Momodou Sabally ti. Barrow, i niŋ i la administrationoo, poliisoolu, IGP Ablaye Sanyang, i niŋ i la moolu, ali ɲiŋ audio lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana a lamoyi niŋ jusoo la. Momodou Sabally, niŋ ali ko ali be a charge la with treason offense. Ali ye a loŋ ko bankoo la kayiroo aniŋ a la tenkuŋo, ali faŋo lelu be kidoo taa kaŋ, ali be bankoo la kayiroo niŋ a la tenkuŋo taa kaŋ, ali be a buŋ kaŋ a la. Hey, ali i miira. President Barrow naata le on the basis of reasons. A naata daliiloolu le kaŋ. A maŋ naa doroŋ just to be a president. President Barrow naata le daliiloolu le kaŋ jaŋ, daliila senoolu. A maŋ naa ko dammaa ka doo ɲaadaa faliŋ ka doo naati jee. That is not the reason why he was elected in 2016. Ali ŋa miira positively. Ali n kana ɲina the days. So, wo President Barrow kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a naata 2016 on those basis of reforms, including providing that conducive environment for puru moolu ye i la liberty soto noo, they must be speaking freely. Meŋ diyaata i ye, a si a tara diyaa meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara luwaa tiɲaa kaŋ. Anduŋ Sabally Momodou la ɲiŋ video ɲiŋ, a maŋ luwaa kiliŋ tiɲaa ɲiŋ video kono la. It's a mere simple political opinion a ye a express, which most of us, the politicians, whether you are in the ruling government or in the opposition, m bee ka a use le. The presidential advisor Dou Sanno, 2021, a loota jaŋ ne a ye kuma koleŋ baalu fo. A ka a fo moolu ma. Anduŋ a maŋ daŋ wo fanaŋ la koteke. He went on and said that there are no-go areas for the opposition United Democratic Party. And then i ye wolu siili le, i ye caaboolu fayi baalu kono la. A ye wo fo le jaŋ, a ye wo bankoolu fanaŋ too fo. So, Momodou Sabally la video ɲiŋ, m be bankoo taa la Adama Barrow bulu la le. Anduŋ, m be bankoo lockdown na la Adama Barrow la politikoo a te taamandi dulaa soto la. There is nothing wrong with this. It's a political statement. Anduŋ m be bankoo taa la Adama Barrow bulu la no matter what. M be bankoo taa la a bulu la le. Because we are an established political party that is there purposely to be a government. Political party le mu UDP ti, anduŋ UDP lafita ka ke mansakundaa le ti, anduŋ niŋ i ka ke mansakundaa le ti, fo i ye bankoo taa mansakundaa doo le bulu la, ite si ke noo mansakundaa ti. That is the hard fact. So Momodou Sabally, ka a charge niŋ treason la with this statement. Ali ye a loŋ ko bankoo la kayiroo, bankoo la mansakundaa faŋo lafita ka a mammandi. And I repeat it, the peace and stability of this country must be paramount to all of us and should therefore be jealously guided and protected by all of us, both the state and the citizens. Kaatuŋ ko niŋ kayiroo maŋ tara dulaa to, mararoo te ke noo la i lafita a la ɲaameŋ na. Niŋ kayiroo maŋ tara dulaa to, moolu te i la haajoolu tambindi noo la i lafita a la ɲaameŋ na. So why are we trying to undermine? Why are we trying to insinuate or instigate violence in our country? Because injustice is a key to violence. Injustice is a key to instability. Injustice is a key to uprising. Ali ŋa injustice bula, tilimbaliyaa maŋ ke a ti. Ali ŋa semboo meŋ ye a loŋ ko moolu ye a karafa n ma, ali ŋa fata m be a abuse la, landa tamboo a ka fitinoo le wuluu bankoo kaŋ. M be moolu kumandi la from the Supreme Islamic Council. M be moolu kumandi la from the civil society organization. M be moolu kumandi la from other political parties. Let them advise Adama Barrow. Ɲiŋ bankoo la kayiroo, a ye a tu bankudiŋolu bulu la. A ye bankudiŋolu buloo tu i kuŋo koto la. A kana tuluŋ bankoo la kayiroo la. A ye meŋ commencé teŋ, ɲiŋ te allow la a ye continue. We will never allow this to continue. We will never allow Momodou Sabally to be charged treason here. Remember that you are the government, but we are the people. You are the government, but we are the people, and the people are the government. So you are entrusted to run positions in that government, but it doesn't mean that you have control over the people. You cannot have control over the people if you want to play injustice and inequality with impunity. You cannot have justice. You cannot have peace. You cannot have a voice over the people. And therefore, puru ŋa ɲiŋ bankoo mararoo soonandi moolu kaŋ, puru ŋa mararoo soonandi n faŋolu buloo kono la, ali ŋa a kata baake, ŋa tiliŋo niŋ tooɲaa taamandi n na opposition kolu la. Niŋ Ala meŋ ŋa ntelu bee dadaa, Ala ka a fo ate ye tooɲindiroo haraamundi a faŋ kaŋ ne, and then a ye a ke n dammaalu fanaŋ teema haraamoo ti. Why? Ntelu hadamadiŋolu m be continue la kaŋ semboo meŋ ye a loŋ ko n taa te, moolu le ye a karafa n ma, m be wo abuse la puru ka moo doolu tooɲiŋ a la, ka moo doolu satisfy. Mansakundaa dookuulaalu, a keta police ti baŋ, a keta joojoo ti baŋ, A keta minister ti baŋ, ali ŋa wasa, ŋa sila Ala ɲaa. Ŋa a loŋ ko ما عندنا ينفد, wala ما عندكم ينفد، وما عند الله باق. Hey, I repeat it. Whatsoever we have with us, it will finish one day. Meŋ be Ala buloo kono la, wo le ka last, wo le ka labaŋ, wo le ka tu, wo le buka baŋ. Semboo meŋ be jee bii, Adama Barrow should know that a ye moo le joo sayi wo semboo kono la, meŋ keta President Yaya Jammeh ti. He ruled over 22 years. Niŋ a tara semboo buka baŋ moo bulu la, he would have been in government up to date. He would have been the president up to date. But Ala ye a yitandi a la ko ate Ala la mansabaayaa wo dammaa wo le ka baŋ. When Jammeh was going around fitiroo niŋ saafoo teema le mu, he was passing. A person who was passing, niŋ a naata a be tambi la wo tumoo, hundreds of people, wo le ka loo ka a fo a ye ko, ka i buloo wave a ye, wo loŋ a be finti la, kuŋ jimiŋo wo le fintita bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne ye a tinna kuŋ jimiŋo fintita? Because of the incidents meŋ ye a loŋ ko wolu le keta a bulu la a la mansakundaa kono la. Mennu ye a surround, ye wo mistake baa dii a la. Wo the same people, wo le ye ite fanaŋ surround, and the same mistake they are putting you through. Those who loves you will advise you, Adama Barrow. Mennu ye i kanu, i be i yaamari la le de. And if you love yourself, listen to people who are telling you the truth than listening to people who are pleasing you, telling you things meŋ ye a loŋ ko i be i tuloo diyaa dii la, bari a maŋ ke tooɲaa ti. Just to fool you, think, make you believe that you remain in power. I be i landi la ko i nene ite la mansayaa a te baŋ na. Barrow, i ye i pousser, i ye i samba daameŋ na teŋ, i futata le de. Niŋ i maŋ a ke kuu i la mansakundaa kono la, moo meŋ be faa la jee, a nene te faa la Yaya Jammeh la mansakundaa kono la. If you are not careful, niŋ i maŋ i hakkiloo tu. Ŋa meŋ je, ŋa laa ŋa meŋ je, ŋa ɲiŋ taamaŋ taamaŋo meŋ ke ŋa meŋ je, ɲiŋ Momodou Sabally la ɲiŋ kuwo to ŋa meŋ je, niŋ i maŋ a ke kuu, Adama Barrow, i ye feŋ ne commencer meŋ ye a loŋ ko a te ite nafaa la in the future. I be i buloo bula la yeloo kono la le, niŋ i maŋ a ke kuu. I repeat, Adama Barrow, niŋ i maŋ a ke kuu, i be i buloo bula la yeloo kono la le. Yeloo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i buloo kuu, hani saakuŋ eau de Javel la, hani saakuŋ essence le la, hani i si i buloo kuntu, wo yeloo be tu la jee le. Because muŋ ne mu ŋa ɲiŋ fo, Momodou Sabally to be charged treason is going to be unacceptable. Momodou Sabally to be charged treason offences is going to be unacceptable. I repeat. Momodou Sabally ka a charge niŋ coup d'État la jaŋ, n te a accept la. Simple because of that video. Ka Momodou Sabally charge with treasons, a loŋ ko Adama Barrow, is not going to be acceptable. Therefore, please consider the peace and stability of this country. I kana i faŋo la personal interest o jiibee. Moo mennu ka a fo i ye ko itelu le mansa ti, i maŋ ke mansa ti. You are an elected leader. You are a president that swear that you are going to serve this country, this nation, without fear, favor, ill will or affection. So why are you trying to have an ill will against an opponent who you think or you perceive as your critic? Meŋ ye a loŋ ko a buka i nani, a buka i kajafi, bari a ka i criticize le, bari a ka i kontibondi le, because a maŋ ke a ka i kajafi le, a ka i kontibondi le. He is holding you accountable based on genuine reasons, based on policies. Policies meŋ ye a loŋ ko, i faŋo ye a loŋ ko, they are definitely a failure in your government. Mansakundaa, political party le ka loo i ka ke mansakundaa ti. Mansakundaa, politician le ka a ɲaatonkayaa. So donc, niŋ political party maŋ bankoo taa political party doo bulu la, mansakundaa bulu la, waati jumaa le wo be ke la mansakundaa ti? So therefore political parties are registered to be government. We are waiting government. And we are going to take this country from you. Either you like it or not. It is going to be either UDP or another political party, but the country will be in the hands of another political party. So therefore, i la mansakundaa be baŋ na le, a be daŋ na le. A meeta baŋ, a tariyaata baŋ, i la mansakundaa be baŋ na le. Because people elect governments. Wo moo kiliŋolu, wolu le ka government de-elect koteke, ka government doo ke jee. So, on that note, m be a fo la ali ye ko, audio ɲiŋ ali ye a muta, ali ye a janjandi, a ɲanta ka futa daameŋ na a ye futa jee, because muŋ ne mu, n te a allow la Sabally ye a charge niŋ coup d'État la, m be siiriŋ m be a jiibee kaŋ, n te a ke la. We will never allow it, we will never do it. Sabally, when he is charged treason, then prepare to charge us with the same thing. Prepare to jail us, touch us, or even kill us. Ali abaraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Yoo, Dragon Siden, m be ali kontoŋ na. Yoo, saayiŋ ntelu la Spain jaŋ de. Ntelu fele la fundraising yele la jaŋ ne, comme Momodou Sabally. Yoo, silaŋ banku wo banku, ŋa a miira silaŋ banku wo banku silaŋ, n si a ke banku wo banku ti silaŋ. Haa, comme nte be ɲininkaaroo ke kaŋ ne nuŋ, fo m be a ke la comme URR le ti wo kuu koteŋ, yoo, bari silaŋ nte naata silaŋ, kabi meŋ keta meŋ ti silaŋ, silaŋ banku wo banku lemu silaŋ. Haa, Spain jaŋ ntelu be n taa bondi la saayiŋ teŋ, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye. Haa, silaŋ banku wo banku lemu silaŋ. Amerika, France, Germany, Italy silaŋ. Haa, banku wo banku silaŋ. Atelu mennu be banku kiliŋ silaŋ, atelu le be ali la kodoo kafu la ɲoo ma doroŋ, ali ka a kii. Yoo, ali niŋ ali baadimmaa doosinke ko Siise Keebaa, Bayya Siise. Yoo, Ala silaŋ kay, ali ŋa feere ke kodi kuwo la. Haa, ali ŋa deemaaroo ke kodi kuwo la. Diasporankoolu bee, mennu be Europe baŋ, mennu be Amerika baŋ. Haa, ɲiŋ keŋ sembe daŋ niŋ a la yaraa lemu. Bari banku wo banku silaŋ, bee be i taa ke la, ate banku wo banku bee be a ke la i faŋ ɲeŋ ne daali. Bee be a ke la i faŋ ɲeŋ ne daali silaŋ. Wo ŋa a miira wo le be sooneyaa la. Inshallah, ntelu de, ntelu be naa n taa topatoo la saayiŋ Spain bankoo, niŋ a diyaata Ala ye. Yoo, Ala baraka bito.